Sa nagniningning mong mga mata, kay isang bituin na mula sa langit. Musika. Musika ang hinungdan nganong naa ko diron karon. Og musika ang hinungdan nganong naa karon kita ron dapita. Para sa ako ug mutukar na gani ang sunata. Bro, gikulata. Gikulata nga walay bunog kundi ang akong madungog, ang akong dughan gatagubtob. Tugudug, tugudug, tugudug. Ako nalibog. Wa ko kasabot. Nalipay ko nga gikulbaan. Ngay nagtungtong ako sa tubangan, mangurog na akong tibuok kaunuran. Pero dili pasabot, ako nang atrasan. Palakpak sa mga katawhan, syagit akong madunggan, muy magkarga para sa akong pagsugod para ako ganahan. Dili lalim ang mutungton diri nga kabado. Kamot pasmado, kasing-kasing murag gikumot nga gaumido. Kini nga akong gitungtungan, gamay man o dako nga kwadrado, mauni gitawag nga entablado. Unang ako, saludo sa tanang talentado, mapabag-o pa man o mga veterano, nga nisaka diri bisag kulba man pero kalmado. Munang palakpak akong mahatag diya kaninyo. Sa akong sitwasyon karon sa musika, layo pagyud kaayo ko. O ikumpara ko nilang K16 ug ni Abo, sa pulo katudlo, hugaw ra kusko ko. Diri munang sila akong lantawon, ug himuong inspirasyon para maningkamot ta pag-ayo. Akong paningkamutan nga sa akong paglakaw, sa dalan nga akong agianan, dili mo dako akong ulo. Kay lisod na, baho pa kay tagdagway, nya magkinatal pa ko, lain kaayo. Usapod, sa akong pasalamatan, atong pasalamatan ang Ginoo. Nga gitagaan ta niya ginani nga talento. Manang ato ning ampingan, dili na to pasagdan kay basig wa ta kabalo kwaon niya ni kalit sa kahitasan, Kuya Juan. Mura niya tagmanok nga napusan. Kini nga akong talento, usa ni sa akong gilauman. Nga basin pohon mao ni rason para makalingkawas sa kalisdanan. Munang ako na lang ihangad sa kawanangan, ding ginhawag lalom, bukad-bukad ang ilong. Din sabay, ipangagho na lang, din sabay ngon, Lord, basin makita na nako ang utlanan. Basin dili man karon, basin puhon paboran nako sa panahon. Usa po sa akong pangandoy. Kita mo na nas taas. Kanang mga gwapo kaayo ug mga lamian kay glawas. Usa sa akong pangandoy nga akong nawong mabutang sa tarpaulin. Akong pangandoy mabutang akong nawong sa tarpaulin. Day ang nakabutang dito kay Toyax sa balota number 13. Ayaw ninyong kalimti si dingis inyong bulpin o ayaw ninyong ipadaplin. Sa serbisyo, masaligan pero dili malauman. Sa yung duolon pero lisod bulungon. Uncle Toyax. Pero char-char na. Ako di si Uncle Toyax nga mag-ingon. Kitang tanan na mga pangandoy mo ng atong ipadayon. Walag lisod. Atong ipadayon. Walang ugma, damlag, ug di mga damag, mga bungi, mga mumo. Natay anihon. Dagang salamat.